आज हामी कन्स्ट्रक्सन म्यानेजमेन्टको प्रश्नहरूसँग डिल गर्दैछौँ। क्वेसन नम्बर 1 रहेको छ मेजर क्यारेक्टरिस्टिक्स अफ अ प्रोजेक्ट इज अप्सन ए डिफाइन्ड अब्जेक्ट, अप्सन बी डिफाइन्ड लाइफ स्पान विथ बिगिनिङ एन्ड एन्ड, स्पेसिफिक टाइम, कस्ट एन्ड पर्फर्मेन्स रिक्वायरमेन्ट र अल अफ द एबभ भनेको छ। यसको एन्सर रहेको छ अल अफ द एबभ। क्वेसन नम्बर 2 पब्लिक वर्क्स मस्ट बी भेरी गुड क्वालिटी बिकज अप्सन ए इट इज पेड इन हायर रेट, अप्सन बी अब्जेक्ट projects are of higher priority. Option C, users are general public and maintenance is not timely, difficulty and costly. Option D, all of the above. इसका आंसर रहेको छ projects are of higher priority. The construction of airport is treated as अप्सनहरू रहेका छन् light construction, heavy construction, industrial construction र none of the above. Heavy construction. Which of the following is not a port event? A, site investigation started. B, seasonal work completed. C, boss starts from Kathmandu. D, class is being attended. Port event कुन होइन भनेको छ। यसको आन्सर क्लास इज बिङ एटेन्डेड। पट भनेको प्रोग्राम इभ्यालुएसन एन्ड रिभ्यू टेक्निक हो। क्वेसन नम्बर 5 रहेको छ वेन युज्ड इन कनेक्सन विथ द प्रोग्रेस अफ अ वर्क द टर्म अमाउन्ट इन्डिकेट्स द भनेको छ टोटल एक्सपेन्डिचर अन अ पर्टिकुलर आइटम, सप्लाइज मेड एन्ड सर्भिसेस पर्फर्मड, भ्याल्युज द फिनिस्ड प्रडक्ट इन म्यानुफ्याक्चरिङ अपरेसन र नन अफ द एबभ। यसको राइट एन्सर टोटल एक्सपेन्डिचर अन अ पर्टिकुलर आइटम। र क्वेसन नम्बर 6 रहेको छ द फर्स्ट स्टेज अफ अ लार्ज कन्स्ट्रक्सन वर्क टु भनेको छ एमा कन्ट्र्याक्ट, बीमा डिजाइन, सीमा कन्सेप्सन र डीमा स्टडी एन्ड इभ्यालुएसन। यसको एन्सर रहेको छ कन्सेप्सन। फर्स्ट स्टेप भनेको कन्सेप्ट बनाउने हो। र क्वेसन नम्बर 7 तर्फ लागौँ हामी। क्वेसन नम्बर 7 मा छ द कन्सेप्सन अफ आइडिया अफ एनी कन्स्ट्रक्सन वर्क इज द रेस्पोन्सिबिलिटी अफ कन्सेप्सन कसले गर्छ भनेको छ। यसको एन्सर रहेको छ कन्सेप्सन ओनरको। त्यसरी क्वेसन नम्बर 8 रहेको छ द फिल्ड एक्टिभिटिज अफ एन इन्जिनियर। यो चाहिँ फिल्ड एक्टिभिटीमा के पर्छ भन्ने सोधेको छ। अप्सन ए एस्टिमेसन, बीमा एप्रुभल अफ कन्स्ट्रक्सन प्लान्स बाई द लोकल अथोरिटी, अप्सन सी इन्सपेक्सन एन्ड पेमेन्ट अफ वर्क डन बाई कन्ट्र्याक्टर र डीमा अल अफ द एबभ भनेको छ। यसको एन्सर अल अफ द एबभ हुन्छ। हामी क्वेसन नम्बर 9 तर्फ लागौँ। द कन्ट्र्याक्टर इज रेस्पोन्सिबल फर भनेको छ। कन्ट्र्याक्टरको रेस्पोन्सिबिलिटी के हुन्छ भनेको छ। अप्सनहरू रहेको छ प्रोक्युरिङ मेटेरियल विच इज नट सप्लाइड बाई द ओनर, organizing and planning the work as per drawing, executing the work as per specification laid down in the contract. Option D मा all of the above रहेको छ। यसको एन्सर पनि हाम्रो अप्सन डी all of the above हुन्छ। र क्वेसन नम्बर 10 तर्फ लागौँ। द प्रोसेस अफ क्यालकुलेटिङ द रिसोर्स रिक्वायरमेन्ट अफ अ प्रोजेक्ट इज नोन एज भनेको छ सेड्युलिङ, कोअर्डिनेटिङ, रिसोर्स एग्रिगेसन र अल अफ द एबभ। यसको एन्सर रहेको छ रिसोर्स रिक्वायरमेन्टको लागि हामी गर्छौँ रिसोर्स एग्रिगेसन। क्वेसन नम्बर 11 तर्फ लागौँ। द चार्ट विच गिभ्स द एस्टिमेट अबाउट द अमाउन्ट अफ मेटेरियल्स ह्यान्डलिङ बिट्विन भेरियस वर्क स्टेसन इज नोन एज आन्सर हुन्छ हाम्रो ट्राभल चार्ट। क्वेसन नम्बर 12 रहेको छ द बार चार्ट इज अल्सो नोन एज भनेको छ। बार चार्टलाई हामी के भन्छौँ ग्यान्ट चार्ट पनि भन्छौँ।
Question number 13 तर्फ लागौँ. In the analysis of rate, the profit for the contractor is generally taken as भनेको छ. And contractor profit भनेर 15% लिन्छौँ. 15%. The prime input of aggregate planning is भनेको छ. Prime input भनेको अप्सनहरु रहेको छ. एक्टिभ फोरकास्टिङ, प्यासिभ फोरकास्टिङ, डिमान्ड फोरकास्टिङ र नन अफ द अबभ. प्राइम इनपुट भनेको हाम्रो रहेको छ डिमान्ड फोरकास्टिङ, अप्सन सी. क्वेशन नम्बर 15 रहेको छ. अ माइलस्टोन चार्ट shows the interdependencies of various jobs, depicts the delays of job if any, points the outgoing ahead of schedules of jobs र डीमा नन अफ द अबभ भनेको छ. 15 का हाम्रो आन्सर हुन्छ नन अफ दिस एबभ. क्वेशन नम्बर 16 रहेको छ. माइलस्टोन चार्ट इज एन इम्प्रुभमेन्ट ओभर भनेको छ. अप्सनहरु रहेको छ बार चार्ट, PERT, CPM र अल अफ द एबभ. यसको आन्सर हुन्छ हाम्रो बार चार्ट. Question number 17. A Gantt chart indicates a balance of work to be done, efficiency of project work, comparison of actual process with the scheduled process, र अप्सन डी प्रोग्रेस कस्ट अफ प्रोजेक्ट भनेको छ. यसको आन्सर रहेको छ कम्पेरिजन अफ एक्चुअल प्रोग्रेस विथ द शेड्युल्ड प्रोग्रेस. क्वेशन नम्बर 18 रहेको छ. The job going ahead of the schedule are conveniently shown in Gantt chart, milestone chart, अप्सन सी पाई चार्ट र नन अफ द एबभ. यसको आन्सर ग्यान्ट चार्ट रहेको छ. त्यसै गरी क्वेसन नम्बर 19 मा रहेको छ. द अर्लिएस्ट मेथड युज्ड फर प्लानिङ अफ प्रोजेक्ट वाज. पहिले पहिले कसरी गरिन्थ्यो भन्दाखेरिमा यसको आन्सर रहेको छ बार चार्टबाट. क्वेसन नम्बर 20 मा एक्चुअल परफर्मेन्स अफ टास्क इज कल्ड. एमा एन इभेन्ट, बीमा एन एक्टिभिटी, सीमा ड्युरेसन र डीमा नन अफ द एबभ. हाम्रो यो एक्चुअल परफर्मेन्स भनेर एबाट स्टार्ट भएपछि यहाँ पनि एक्टिभिटी एबाट निस्किन सकिन्छ. यसको आन्सर अप्सन डी. 21 मा रहेको छ. एन एक्टिभिटी इज द बिगिनिङ अफ or end of specified job. Option B may an element of work entailed in the project, the movement of heavy vehicles from one place to another. Option D may the progress of work up to a certain limit भनेको छ. यसको आन्सर रहेको छ an element of work entailed in the project. Question number 22. CPM requires single time estimate, double time estimate, triple time estimate, none of the above. The answer is single time estimate. Question number 23. PERT requires single time estimate, B double time estimate, C triple time estimate, D none of the above. It's triple time estimate. The optimistic time represents the options are shortest possible time in which an activity can be completed if everything goes exceptionally well. Option B, time in which the activity is normally expected to complete under normal contingencies. Option C, time in which an activity will take to complete in case of difficulty. Option D, none of the above. The answer is option A, shortest possible time. Question number 25. The time in which an activity will take to complete in case of difficulty is called. This is pessimistic time. Question number 26. Float or slack represents the difference between the earliest completion time and latest allowable time. Option B, latest allowable time and earliest completion time. Option C, earliest completion time and normal expected time. Option D, latest allowable time and
normal allowable time? The answer is earliest completion time and latest allowable time. Question number 27. The difference between total float and free finish time. This is called interfering float. Question number 28. The dummy activities are used to determine the critical path, determine the project completion time. Option C, determine the required network. Option D, none of the above. The answer is maintain the required network. Question number 20. Our project is option A, a large dam constructed across a river for a single or multi-purpose. Option B, any job involving many people and large money. Option C, a work of major importance involving huge men and material. Option D, an organized team work to achieve a set task within the time limit. The answer is 29 D. An organized teamwork to achieve a set of work within the time limit. Question number 30. Technology is study of technologies, study of machine and their operation. Option C, study of industrial relation. Option D, study of behavior of man and machine. Technology is study of machines and their operation. Question number 31. A company organization, the promoter, client, and employer wishing to obtain goods or services will first, option A, specify its requirements. Option B, estimate the quantity. Option C, estimate the cost. Option D, search for market rate. The answer is specify the requirement. Question number 32. An event is the start and or finish of an activity or group of activities. Question number 32. Is drawn for bar chart is drawn for time versus activity. Question number 34. Policy is option A rule or a set of rules never to be violated. Option B, a definite route along which one has to proceed. Option C, a procedure for preparing the project report. Option D, a set of broad guidelines stipulated by management. The answer is a set of broad guidelines stipulated by management. Question number 35. An activity requires time and resources. Question number 36. Which of the following is a weakness of bar chart? The answer is interdependencies of activities, project progress. Option C, uncertainties. All of the above is the right answer. So one question for you is select the correct statement. The options are activity arrows in a CPM network are drawn to scale. The tail of an arrow represents the finish of activity. Option C, arrowhead represents the start of an activity. Option D, none of the above. Please comment down below. Question number 37. Thank you for watching.